Okey bismillahirrahmanirrahim. Uh, jom kita sambung kita punya chapter 10 coordination. So hari ni kita nak masuk kepada sub topik yang baru which is 10.2 A and B. So uh, before this have a quick recap. Kita dah belajar impulse transmission uh, along axon dan juga impulse transmission across synapse means that from one neuron to another neuron. Uh, so sekarang ni kita nak belajar pula impulse transmission at neuromuscular junction okey uh, maksudnya apa kata kalau saya bagi analogi yang kita nampak air dalam cawan dan kita nak minum uh, jadi sekarang ni kita punya impulse yang kita belajar in the previous video dia baru sampai antara uh, impulse eh antara neuron ke neuron dia belum lagi antara neuron kepada effector uh, maksudnya Uh, muscles ataupun glands yang akan buat kerja. Jadi bila kita nak ambil air untuk minum so tangan kita lah yang akan pergi kepada gelas tersebut dan ambil lah untuk minum kan. Uh, so efektornya adalah muscles dekat kita punya tangan. Uh, so sekarang ni kita nak belajar macam mana impuls dihantar daripada neuron kepada efektor. Ataupun kepada muscles yang lebih spesifik, skeletal muscle. Okay. So, kita akan bercakap pasal motor neuron lah. Sebab motor neuron ni adalah the last neuron yang akan hantar impulse kepada effector. So, dalam kes ni effector kita adalah skeletal muscle. Okay. So hari ni kita akan discuss uh, apa itu neuromuscular junction uh, apa dia punya structure dan juga kita nak belajar impulse transmission at neuromuscular junction. So kalau dengar nama dia pun uh, neuromuscular so maksudnya berkaitan dengan neuron dan juga muscle okey. Uh, so ada relationship dekat situ junction maksudnya ada gap. Uh, so kita nak cakap pasal synapse ataupun gap antara neuron, motor neuron dan juga muscle. Okay. Okay, so kita tengok dulu definition of neuromuscular junction. So neuromuscular junction is a gap between axon terminal of motor neuron and muscle fiber ataupun muscle cell. Maksudnya gap, uh, maksudnya ruang lah antara axon terminal, maksudnya hujung axon, maksudnya synaptic node lah. Of motor neuron dan juga uh, muscle fiber. Okay. Uh, so, itu dia. So, jom kita tengok sikit uh, gambar dia. Uh, so, ini yang saya cakap tadi antara motor neuron dan juga uh, muscle fiber. So, katakanlah muscle kita dekat uh, kawasan tangan sebab kita nak ambil... Um, nak ambil air untuk minum lah, okay? Uh, so, motor neuron, katakanlah saya lukis motor neuron ni ada myelin sheath, uh, saya saja je tambah dekat situ. And then, kita nak fokus dekat mana ni? Neuromuscular junction. Kita nak fokus antara axon terminal ataupun synaptic node of motor neuron dengan muscle. So, actually motor neuron ni dalam badan kamu lah, okay? Uh, tapi saya keluarkan kat sini untuk lebih nampak lah. So, bila kita zoom in, Uh, antara uh, axon terminal of motor neuron dengan kita punya muscle cell, kita akan dapat structure yang di atas ni. Okay, uh, nampak macam kompleks kan? Uh, tapi sebenarnya... Boleh faham, okay? Uh, so, jangan risaulah. Uh, so, ni kita punya synaptic node ataupun axon terminal of kita punya motor neuron. So, ni dah nak last dah ni sebab uh, cukup lah tu kita dah transmit impulse daripada along axon dan juga daripada satu neuron kepada satu neuron. Kita nak buat action sekarang ni, Okay? Uh, so ini tadi axon terminal of your motor neuron Dan ini adalah kamu punya muscle cell ataupun muscle fiber okay, uh, So yang saya bagi contoh tadi dekat tangan ni lah okay, Untuk ambil air untuk minum Okay, so sebelum kita nak belajar impulse transmission Yang berlaku uh, dekat neuromuscular junction uh, Kita tengok dulu komponen yang ada dekat neuromuscular junction Oh, uh, before that, uh, kita kena tahu dulu beberapa terminologies. Okay, ada beberapa term sebaru yang kamu kena tahu. Pertama, sarcolemma. Okay, uh, sarcolemma ni refer kepada plasma membrane of muscle fiber ataupun muscle cell. Okay, plasma membrane lah. So, saya rasa kamu dah familiar dengan uh, nama plasma membrane okay, ataupun cell membrane. Okay. Uh, and then, yang kedua terms adalah sarcoplasm, refer kepada cytoplasm of muscle cell ataupun muscle fiber, okay. And then, yang ketiga sarcoplasmic reticulum, actually it is uh, one type of endoplasmic reticulum. Yang ni pun kamu dah belajar masa first semester dulu, uh, chapter 2. Okay, uh, so endoplasmic reticulum uh, which is a fluid field of membranous sac. Uh, of muscle cell and uh, of muscle cell ataupun fiber. So ini adalah endoplasmic reticulum lah. Uh, so basically endoplasmic reticulum ni di, function dia dekat I mean sarcoplasmic reticulum. Function dia dekat kamu punya muscle cell ataupun muscle fiber adalah untuk uh, store and release kalsium ion. Nanti kita tengoklah apa fungsi kalsium ion uh, untuk muscle contraction. Okay. And the last one adalah sarcomia. Uh, I mean the second last adalah sarcomia. So sarcomia adalah functional unit of skeletal muscle. Uh, so before this kalau kita belajar uh, kidney, functional unit of kidney adalah nephron, okey. Uh, so untuk muscle functional unit kita adalah sarcomia. Uh, untuk sarcomia ni kita akan belajar more in the next video, not in this video, okey. And the last one, kita ada T-tubule ataupun transverse tibial. So transverse tibial ni adalah infolding structure of sarcolemma. Maksudnya sarcolemma kamu ni adalah plasma membrane kan? Ah uh, infolding maksudnya dilipat ke dalam. Ah uh, so uh, lipatan ke dalam tu kita panggil infolding okay? Uh, so plasma membrane melipat ke dalam tu uh, Membentuk structure T-tibule Ataupun transverse tibule Okay so bila kamu dah dengar terms ni, uh, so barulah kamu akan familiar dengan structure neuromuscular junction and then barulah kita faham macam mana uh, impulse is transmitted at neuromuscular junction. And one thing yang saya nak bagi tahu juga, sarco, bila kamu dengar perkataan sarco, dia refer kepada muscle. Okey, sebab lah semua depan ni sarko, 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 mestilah sekali saya akan kaitkan dengan muscle, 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 okey. So, sarko je muscle. Kalau renal, kidney, okey. Itulah perkataannya lah, okey. Okay so kita berkenalan dulu dengan component of uh, neuromuscular junction sebelum kita nak belajar macam mana impulse is transmitted along uh, neuromuscular junction. So kita tahu kita ada uh, synaptic node of uh, motor neuron. And then kita tahu kita ada synaptic vesicle macam biasa. And then inside synaptic vesicle kita ada neurotransmitter. Uh, so neurotransmitter kita sama macam kita belajar impulse uh, across synapse, uh, which is from one neuron to another neuron, which is acetylcholine. Okay. Uh, so sama je lah neurotransmitter kita. And then kita ada dekat um, Pre-synaptic membrane kita, kita ada voltage-gated uh, calcium ion channel. Uh, yang ni kita dah belajar juga, sama juga macam video impulse transmission uh, across synapse. And then, disebabkan kita nak uh, hantar impulsor kepada effector, effector kita adalah muscles dekat tangan for example. Uh, so, ini adalah muscle kamu lah, muscle cell ataupun muscle fiber so benda pertama yang kamu akan jumpa adalah uh, pertama moto and clip Uh, moto and plate ni dekat kawasan kamu punya muscle uh, cell So bahagian sini je lah moto and plate And then uh, after that kamu akan jumpa bahagian atas ni Bahagian atas ni adalah plasma membrane of your muscle So perkataannya adalah sarcolema okay? uh, Sarco refer pada muscle Lema refer kepada plasma membrane of your muscle cell Okey, seterusnya Um, dekat kamu punya motor and plate ni kamu ada satu uh, uh, channel yang kita panggil sebagai ligand gated sodium ion channel. Yang ni sama je macam uh, previous video of impulse transmission across synapse. So, kita ada ligand-gated sodium ion channel. Kenapa nama dia ligand? Sebab ada reseptor lah. Uh, reseptor ni adalah tempat untuk neurotransmitter bind ataupun tempat untuk dalam kes ni neurotransmitter kita adalah acetylcholine, okay? Uh, and then apa lagi structure baru yang kita belajar? Oh, tengah-tengah uh, ni infolding structure of your plasma membrane atau sarcolemma dia membentuk T-tibial. Uh, so kamu bayangkanlah plasma membrane of muscle tu dia uh, infolding ke dalam, okay? Dia melipat ke dalam so membentuklah T-tibial ataupun transverse tubule. Okay. Uh, so saya buat ada dua lah transverse tubule dekat sini. And then apa lagi? Uh, kawasan dalam ni kita panggil cytoplasm of our muscle. Uh, so kita refer perkataan dia adalah sarcoplasm. Okay. So sarcoplasm adalah cytoplasm of your muscle cell. And then kita ada juga uh, endoplasmic reticulum of our muscle. So yang warna uh, pink ni eh pink pula purple okay, uh, so ini adalah sarcoplasmic reticulum okay, function dia adalah untuk store and release calcium ion ok uh, tapi tak ada kaitan lah dengan atas ni punya kalsium ion. Okay? So, dia dekat kawasan muscle sahaja. Ada sebab lah kalsium ion perlu ada dekat situ. Okay? And then, um, apa lagi yang kita ada? Uh, Okey, uh, and then yang tebal ni and then tiba-tiba macam ada kepala dekat sini, ini adalah myosin, okay? Ah uh, nanti kita akan belajar. And then yang warna ungu, uh, helical ni dia adalah uh, actin, okay? So ini thin filament, ini thick filament. Tapi itu saya, saya saya tak nak discuss lagi untuk this video. Kita akan discuss the next video macam mana uh, kita nak nampakkan muscle kita tengah contract. And tengah relax Okay uh, Apa yang terjadi pada kita punya ni lah Actually Daripada sini ke sini Inilah kita punya sarcomia Which is functional unit of uh, Masa Okay uh, Tapi saya tak nak cakap lagi pasal sarcomia kat sini So kita belajar sarcolema Sarcoplasm Sarcoplasmic reticulum T-tibial Okay uh, Itu benda barulah uh, Dan juga motor and plate Okay uh, So motor and plate refer pada sini lah Okay Okey, kalau dah bersedia, jom kita teruskan uh, belajar macam mana impulse is transmitted daripada motor neuron kepada muscle ataupun uh, impulse transmission at neuro neuromuscular junction. Okey? Okey, so pertama apa yang berlaku is that Uh, at the neuromuscular junction, action potential arrive at the synaptic node. Okay. Kita nak guna warna apa eh? Okay. So, kita pun label lah action potential arrive at the synaptic node of our motor neuron. Okay. Okay. After that, <coughs> sorry. After that, bila action potential sampai dekat kawasan synaptic node, eh. Uh, of our motor neuron uh, dia menyebabkan kita punya presynaptic membrane ni depolarize okey uh, so after that uh, voltage gated calcium ion channel open ok so bila action potential sampai kawasan sini depolarize so voltage gated calcium channel open so calcium ion akan diffuse into the synaptic knob so kita buatlah ...kalsium uh, ion masuk ke dalam synaptic node of our motor neuron. Okay. And then, for your information, kalsium ion ni dia akan masuk secara banyak. So, perkataan dia masuk banyak tu adalah influx of kalsium ion. Okay, saya pernah sebut dalam video sebelum ni. So... Uh, influx of calcium ion menyebabkan synaptic vesicle akan fuse dengan presynaptic membrane. Maksudnya, dia bercantumlah dengan presynaptic membrane. So, kamu bayangkan dia bergerak ke sini. And then, dia pun melekat dengan presynaptic membrane lah. Okay. Uh, after that... Uh, Acetylcholine ataupun neurotransmitter is released into the synaptic cleft. Uh, so, kita pun buatlah neurotransmitter kita uh, dikeluarkan ke synaptic cleft. So, melalui apa? Melalui exo... Cytosis, okay? uh, so dah banyak-banyak lah kita punya neurotransmitter yang release kepada synaptic cleft Okay, after that apa yang berlaku uh, neurotransmitter kita which is acetylcholine tu dia akan diffuse across synaptic cleft and then dia akan bind pada reseptor receptor ni dekat mana receptor ni dekat ligand gated sodium ion channel uh, so neurotransmitter kita which is acetylcholine uh, dia bind dekat sini and then dia bind dekat receptor on ligand gated sodium ion channel. Okay. Uh, so bila neurotransmitter ataupun acetylcholine dah bind pada reseptor on ligand gated sodium ion channel. So dia menyebabkan ligand gated sodium ion channel ni terbuka. Uh, jadi apa yang berlaku bila terbuka? Uh, sodium ion will diffuse into our muscle fiber. Okay. Uh, so kita buatlah sodium ion masuk ke dalam lah. Okay. Sodium ion diffuse into our muscle fiber. Okay, so kita buat sodium ion masuk ke dalam. Okay, seterusnya yang kita belajar before this, kalau sodium ion diffuse uh, inside, dia menyebabkan kawasan dalam become more positive. Uh, so, berlaku depolarization of our muscle fiber Okay, kalau uh, if the depolarization achieve threshold level which is negative 55 millivolt, kita akan kata action potential is produced at our muscle fiber, okay. Uh, selalunya kalau dah nak sampai dekat... Uh, muscle fiber ni memang selalunya okay, most of the time kita akan achieve threshold level lah negative 55 millivolt sebab tu kita akan produce action okay, bila ada stimulus Okay. And then, apa yang berlaku? Selepas kita punya muscle fiber ni, action potential dia hasilkan dekat kita punya muscle fiber disebabkan uh, depolarization tadi, achieve threshold level, action potential tu dia akan transmitted ataupun propagate along the sarcolemma ok, uh, so action potential tu dia bergerak dulu pergi kita punya uh, plasma membrane of our muscle uh, fiber ataupun muscle cell after that uh, action potential tu dia akan masuk ke dalam t-tibule uh, so kita buat lah action potential tu bergerak And then dia masuk dalam T-tubule. Mula-mula dia lalu dulu sarcolemia, plasma membrane of our muscle. And then dia masuk dalam T-tubule. Sama jugalah dengan kawasan ni. Dia masuk dalam T-tubule. Okay. And then after that, selepas action potential uh, propagate along the uh, sarcolemia and then down the T-tubule. Uh, action potential tu akan masuk juga ke dalam sarcoplasmic reticulum disebabkan saya lukis sebelah sini je so kita tunjuk lah uh, so plasma membrane of muscle tadi and then action potential masuk ke dalam t tubule and then dia masuk ke dalam sarcoplasmic reticulum okay? So bila action potential sampai dekat sarcoplasmic reticulum, dia menyebabkan sarcoplasmic reticulum is stimulated. Uh, stimulated untuk apa? Untuk release calcium ion. Uh, so so kita buatlah dekat sini calcium ion release. Okay. Uh, so, kita buatlah banyak-banyak kalsium -banyak ion. So, kalau soalan tanya, siapa yang release kalsium ion? Uh, jawapannya adalah sarcoplasmic reti reticulum. Okay? Uh, okay, kita stop sampai kalsium ion is release into uh, sarcoplasm ataupun is release into uh, cytoplasm of muscle. Sampai situ dulu. Okay, uh, kita nak belajar kita punya muscle contract relax. In the next video. So, sekarang ni kita hanya nak belajar macam mana impuls dihantar daripada motor neuron kepada muscle fiber. Okay? Okay, settle. Okay, uh, satu benda lagi yang saya nak cakap. Kalau soalan tanya, apa function t dekat kita punya muscle ni? Uh, function dia adalah kita nak make sure that action potential tu spread. Uh, dekat seluruh kita punya muscle fiber. Sebab kalau tidak ada T-tubule ni in folding structure of sarcolemma, uh, action potential tu mungkin akan lalu dekat bahagian plasma membrane sahaja. Tidak masuk ke dalam kita punya muscle fiber. Uh, so, macam mana kita punya muscle nak contract uh, ataupun relax lah. Okay? Uh, that's why kita ada T-tubule lah. So, function dia untuk uh, ensure that action potential is Uh, spread ataupun is at side uh, to all parts of our muscle fiber okay okay uh, I think sampai situ saja so kita berhenti sampai endoplasmic reticulum release kalsium ion into sarcoplasm okay uh, so in the next video kita akan belajar macam mana uh, apa fungsi kalsium ion ni terhadap kita punya uh, ada lagi lah uh, filament dekat bahagian ni. Okay, nanti kita akan belajar next video.